Tallinn on sel aastal alustanud mitme mahuka teetööga, millest üks on Jõe ja Pronksi tänavate rekonstrueerimine. Kuid nüüd on plaani võetud ka lastekodu tänava remont. Uurime täna lähemalt, mis plaanid selle teega on. Lastekodu tänaval on plaanis tervik renoveerimine kogu lõigul Liivala ja Teest kuni Masina tänavani. Tulevikus loob tänav koos uuendatud bussijaama ja keskturuga uue linnaruumi, kus on ühtemoodi hea liikuda nii jala, rattaga kui autoga. Kuna tegemist on kohaliku teega, mis on osa nimetatud asumist, siis kindlasti on meie soov, et projekteerimise käigus lisatakse sinna ka selliseid erinevaid elemente lastele ja noortele. Lastekodu tänavaga paraleelselt kulgeb ka Tartu maantee, kus ei ole rattateid ega ka mõnusalt piisavalt laiu kõnniteid, siis on väga mõistlik, et selle tervikrenoveerimise käigus pööratakse just erilist tähelepanu jalakäijatele ja ratturitele ja neid eelistatakse autoliiklusele sellel tänaval. Lisaks silmaga nähtavale on kavas uuendada sarnaselt hetkel remundis olevale Pronksi tänavale ka kommunikatsioonid ja sadeveetorud. Samuti renoveerida kaugkütte torustik ning lisada sinna juurde ka kaugjahutus, mis on energiasäästlikum viis hoonete jahutamiseks kuumal perioodil. Kaugjahutus on teenus, mis on nii-öelda kaugkütte selline vend või õde, mis kujutab endast toru, kus jookseb külmutatud vesi või spetsiaalne vedelik. Idee on selles, et paraku tänapäeva Eestis me ei pea ainult mõtlema kütmise peale külmal ajal, vaid ka hoonete jahutamise peale soojal ajal. Eriti kui me räägime kumalainetest, mida oleme näinud eelviimasel aastal. Lastekodu tänava remondi projekteerimistingimuste eelnõu oli ka avalikul väljapanekul, mil tallinlased said anda visioonile oma tagasisidet. Aktiivsetelt kodanikelt tuli umbes 65 ettepanekut. Need puudutasid puid, põõsaid, et olemasolevaid puid maha ei võetaks, et istutatakse täiendavalt puid juurde nendesse kohtadesse, kus täna puid ei ole, et piisavalt oleks pinke, kus istuda. Samamoodi, et oleks lahendatud rohkem ristmikum küsimusi. Ja üks huvitav ettepanek oli ka veel tõesti, et kui tehakse pikki parkimist, planeeritakse, et sinna planeeritakse siis kohe ka elektriautodele laadimispunktid näiteks. Projekteerimiseni soovitakse jõuda järgmisel aastal ning ülejärgmisel aastal jõuda ka ehituseni, et tee valmiks uue keskturuga samaaegselt. Tallinna reisisadama T-terminali esise ala uuendustööd on lõppenud. Varem valdavalt vaid parklatest koosnenud väljak on tänasest sadamakülastajatele ja linnaelanikele ka avatud. See on osa sellest suurest masterplaanist ja tõesti ühest küljest reisijate paremaks teenindamiseks, aga teiseks küljest ka linnaruumi roomiseks, et linlased tuleks mere äärde. Nii et see on osa ikkagi kogu merele, linna merele avamisest. T-terminali esise taassünd on Kruisi promenaadi ja Admirali silla kõrval järjekordne samm kogu vana sadama piirkonna arendamisel ja kesklinnaga ühendamisel. No Tallinna sadamaga esiteks me oleme tänulikud, et terminali esimene on korda saanud, et meie reisijatel on oluliselt mugavam nüüd taas Tallinna Helsingi vahet reisida ja peatselt me toome siia sadamasse ka täiesti uue laeva, mis jõuab Rauma laevatehasest novembri keskel Mai Star, mida me oleme kaua oodanud. Tallinna strateegia Tallinn 2035 järgi peaks meri olema linnas hästi tajutav ning eri ilmelised rannaalad ja väikesadamad võiksid olla nii linna elanike kui ka linna külaliste seas armastatud ajaveetmiskohad. Mereäär on avatud ja takistusteta, sinna pääseb paljude tänavate ja radade kaudu. Kõike seda on võimalik vaadata ka laeva pealt Tallinna lahel seilates. Merekultuur seal hulgas meresõidukultuur on ju osa Tallinnast. Ja järgmine samm on muidugi linnahalli ala, aga vahepeal tuleb ka sadamatramm ja me näeme, kuidas areneb ka sadama ala, kuidas järjest tulevad uued projektid ja tähtis on see, et see ühineb suure kontseptsiooniga. Aina rohkem koole ja õpetajad kasutavad uut häirekella rakendust e-koolis. Rakendus aitab klassi juhatajatel ja kooli tugispetsialistidel tuvastada ja märgata õigel hetkel ohumärke, mille õpilane vajab abi ja tuge, et ei tekiks koolist välja langemisohtu. Ja selle mõte on siis see, et kogutakse klassi juhatajale täpselt kokku ühte kohta kõik häired, me nimetame seda siis häirekellaks, mis siis paistab süsteemist välja, mida õpetajad on lisanud, et mis võiksid olla päästikud näiteks õpilase välja langemise kohta.
Häired või päästikud luuakse e-koolisüsteemis vastavalt puudulikele hinnatele, keskmise hinde langusele, puudumistele, hilinemistele ja märkustele. Kui kujuneb siit välja muster, siis kuvatakse need klassijuhatajale, kes siis saab nendega tegeleda. Tallinna Saksa Gümnaasium on üks koolides, kus häirekell on kasutusel. HEV-koordinaator ja sotsiaalpedagoog Pille Korsten ütleb, et rakenduse abil on õnnestunud tuvastada puudumiste süsteemsust, mis on seotud kindlate ainetega. Näiteks üks laps meil keeldus minema ujumistundi ja hakkasime rohkem nagu seda märkama, et see tuleb ikka ainult ujumisest. Ja lapsega rääkides siis selgus, et laps on ennast lõikunud ja ei teadnud seda ka lapse vanemad ja nii sai ka tegelikult väga palju lahendada lapse jaoks juba probleeme juba eos. Häirekella rakenduse idee taga on mõttekoda Praxis, kelle sooviks on tegeleda koolist väljalangevuse suure arvuga ning toetada laste õpingute jätkamist. Meie erinevad analüüsid näitasid, et Eestis on päris suur hulk selliseid gümnaasiumiõpilasi, kes jätab oma gümnaasiumiõpingud pooleli. Ja mõned nendest küll naasevad kooli, lõpetavad oma õpingud ka hiljem, aga päris suur hulk on ka neid, kes tegelikult kooli tagasi ei naase ja oma õpingud ei lõpeta. Ja miks see omakorda on probleem, on see, et nad muutuvad sotsiaalmajanduslikus mõttes haavatavamaks, kindlasti väheneb nende konkurentsivõime. Tallinna looma ja korraldatud Eesti ja Läti kunstnike maalide oksjoni summa läheb Manuli ja Sumatra ninasarviku liigi kaitseks. Sel suvel toimus Tallinna loomaaias kunstilaager Kohtumised Eestis, kus 12 kunstnikku Eestist ja Lätist maalisid loomaaia loomi vabas õhus. Välja valitud teosed pandi heategevuslikule oksjonile. Sumatra ninasarvikuga on üsna kurb lugu, et neid on üldse 80 isendit alles seal Sumatral. Ja kuigi üks saar, ometi nad elavad troopilises metsas, nad lihtsalt ei leia teine teist üles, kuna neid on nii vähe. Nii et seal käib selline huvitav töö, et neid inimesed leiavad neid ülesse ja viivad siis palliduskeskusse, mis asubki seal samas troopika metsas lihtsalt ümbretsetud aiaga. Nii et see on selline kohtingute ala, et ninasarvikud saavad kokku. Ja isegi hiljuti seal sündis üks ninasarviku tüdruk. Täna olid maalid viimas päeva üleval Vene kultuurikeskuses. 45. suvel loodud tööst läks oksjonile 14. Pakkumisi saab teha keskkonnas osta.ee ja on näha, et summad kasvavad, mida kiiremini oksjoni lõpp kätte jõuab. Nagu oksjoniga ikka, et viimased tunnid on kõige pingelisemad, kui sa juba näed, et sinu soov, sinu lemmik maal hakkab käest ära lipsama, siis sa vaatad uuesti oma taskusse, et kui palju see on, sinu jaoks ikka väärt. Nii et täna kella 9 õhtul on veel aega, et soetada endale seinele üks ilus maal ja toetada liigikaitsed. Kõikide tööde alghinnaks oli 10 eurot. Oma lemmikkunstile saab pakkumisi teha täna kuni kella 9 õhtul. Seega saab iga soovija veel osaleda. Oksjonil eduka pakkumise teinud saavad oma pildid kätte näituste lõppedest Tallinna loomaaiast. Eesti moe tähtsündmus Tallinn Fashion Week toob suurejoonelise vaatemänguga meie ette kõige uuemad kodumaised kollektsioonid. Sügisene moenädal sai võimsa avalöögi Kuldnõela gaalaga. Tänavused Kuldnõela nominendid olid Liina Stein, Vilve Unt ja Diana Arno. Auhind anti sel korral Diana Arnole, kelle looming on tuntud elegantselt lakooniliste joonte ning naiselike siluettide poolest. Spetsiaalselt Kuldnõela gaalaks loodud kollektsiooni iseloomustab positiivsus. Inspiratsioon tuli ka heastujust. Et ma tahtsin kingida publikule ja meie kliendile midagi positiivsust. Kuldnõela žürii andis juba kolmandat korda välja ka parima aksessuaaride looja auhinna Kuldne nõelakoda. Auhinna sai ehtekunstnik Anneli Tammik. Hõbenõela viis koju aga noor moelooja Hannes Rüütel. See on igati suurepärane tunnustus, et just meenutasin, et põhimõtteliselt 3-4, juba 5 aastat ma olen siin niimoodi nokitsenud ja järjepidevalt tööd teinud ja see on igati väärt tunnustus ja tõuge edasiseks tööks. Milline
milline kollektsioon teid tänasel õhtul kõige enam võlus? Hannes Rüütli, kohe 100%. Väga lahe oli, et ta tegi midagi teistsugust. Kollektsioon lihtsalt no, tuli välja teiste seas ja jäi meelde ja omapärane, et väga, väga tubli. Millised on siis kuumimad moetrendid sellel sügisel? Ma arvan, et mina ütlen alati, et on see, mis inimesele sobib. Et see on kõik hästi personaalne, aga minu kollektsioonides on siis nahad, litrid, puhvarukad. Olla julge, isikupärane ja originaalne ja see ongi see, mis on moes. Kas leidsite mõnest kollektsioonist juba oma lemmiki eksemplari ka, mida kohe kannaks? Kus need nõltega olis? See oli Steinil. See peavõru, jah? Jaa, ja mul seda võru ei ole veel. Mul on kõike muud, aga seda nõltest veel ei ole. Tallinn Fashion Week toimub Kultuurikatlas kuni 21. oktoobrini.